Кашниех ҫул ҫӳрев шанчӑклӑ та йӳнӗрех пултӑр тесе тӑрӑшать. Ҫынсене пӗр вырӑнтан тепӗр ҫӗре меллӗрех тата тӑкаксӑр ҫитме пулӑшас тесе паян правительство ларӑвӗнче ятарлӑ ыйту пӑхса тухрӗҫ. Ҫуллахи кану тапхӑрӗ ҫывхарнӑ май ку пушшех те ҫивӗч. Пӗр муниципалитетран тепӗрне ҫитмелли 21 маршрута пӑрахӑҫламалла. Пассажирсене турттаракан автотранспорт ҫул-йӗрне те улӑштармалла. Мӗншӗн тесен вӗсем пӗр ҫулпа ҫӳреҫҫӗ. Тен, хӑш-пӗр транспорт компанийӗ тӑкаклӑ та ӗҫлет. Ыйтӑва Питӗрти проект институчӗ тишкернӗ. Специалистсен йышӑнӑвне регионти транспорт министерстви те ырланӑ. Документсене хатӗрленӗ чухне пур хулапа районпа та килӗшӳ тунӑ. Анчах та Шупашкар килӗшмен иккен. Тӗп хула администрацийӗ Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкара ҫыхӑнтаракан 11 маршрута тӳрех пӑрахӑҫлама сӗнет. Шупашкар хулин администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Латыков каланӑ тӑрӑх, пӗр муниципалитетран тепӗрне пассажирсене турттаракан автотранспорт пӗр ҫулпа ҫӳрет. Ку сӗнӳпе транспорт министерстви килӗшмест. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӗҫ йӗркине улшӑнусем кӗртме сӗнчӗ. Влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансен чӑн малтан пассажирсен интересӗсене тӗпе хурса ӗҫлемеллине каларӗ.